bu teflukin, a lbabur bu teflukin. Yewwin aqcic d amuḍin, yewwin aqcic d amuḍin. Yessetma tiǧiratin, dɛumt ad d-yuɣal bxir. Ah, anef-as, anef-as, la Spigale teḥkem fell-as. Bonjour. Acu tura wagi, acu tura? Voilà, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen arkelli. Akka ad nsenqes akk ciṭṭaḥ, ciṭṭaḥ akk ad nesmugez arkelli. Ad nqeṣṣer ciṭṭuḥ. Donc, c'est vrai, c'est vrai que weɛrit lecɣal, weɛrit, weɛr lɛebd akka ara yilin ciṭṭaḥ public yettwassen. Ilaq ad yettḥadar iman-is deg wayen i d-yeqqar, deg wayen i d-ihedder. C'est vrai. Lameɛna tiswiɛin nniḍen, yella wanda ad ilin lɛibad qebḥen, ilaq ad kečč ad tqebḥeḍ. Rama llan lɛibad tranquille, akkagi, ili-k tranquille. Ma llan wiyaḍ qebḥen, ilaq ad kečč ad tqebḥeḍ. Akkagi, akkagi kan i s-d-ufiɣ lḥel. Donc, ad d-nini kan, wid yellan bien yid-neɣ, on est bien avec eux. Deg wad-nni ara ɣ-ileɛben tiqlalaḥin, ara ɣ-ileɛben akk lmacakil, tidak, wallah ma ɛeǧbent-iyi. Parce que des fois, ad yili tefkiḍ-as lqima, tefkiḍ-as azal, ad yuɣal d ddeɛwessu ara d-tawiḍ deg-s. Ur tettawiḍ ara, akken i k-qqaren, lbaraka. Tuɣal ad d-tawiḍ ddeɛwessu, ad d-tawiḍ les problèmes. Donc, bnadem kan ad yeddu, ad yeddu kan s lmux-is, s leɛqel-is. Ddunit ɣezzifet, akken ɣezzif leɛqel-ik i ɣezzifet ddunit. C'est normal. Ass-nni mi ara yeḥbes leɛqel-ik, ass-nni ddunit-ik teḥbes. Et voilà. Donc, ad d-iniɣ kan azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan. Llan wiyaḍ daɣen takit, yenɣa-ten uskiddeb, yenɣa-ten ubaratini, yenɣa-ten ublufi. Llan lɛibad, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, yettqil Ṛebbi. Ur ẓriɣ ara d acu rebḥen, acu rebḥen s lekdub-nni ur nemɛin ara. Ma truḥeḍ dans des réseaux sociaux, ad thedreḍ belli tessneḍ flan, tessneḍ flan, tessneḍ Ḥmed Aberkan, teččiḍ yid-s, teddiḍ s axxam-is. Mais c'est incroyable. C'est vraiment, ur ẓriɣ ara pourquoi ils font ça. Pour gagner, zeɛma, la confiance widak akken i s-d-ismeḥsisen bac ad d-alin ar ɣur-s, ad yesɛu kra les vues, neɣ aḥlil ma ad ak-fiqen, umbeɛd. Et jusqu'à quand? Bon, ass-agi atan teḥkiḍ-d, tessneḍ Ḥmed Aberkan, ruḥen-d 10, 15, 20 n medden, smeḥsen-ak. Akka. Azekka-nni diɣ, acu ad d-teḥkuḍ? Ad d-tnadiḍ wayeḍ diɣen, neɣ amek? Acu kteɣ lecɣal-agi irkelli. Agi, bon, c'est un live kan akka. Pour lancer kan i lɛibad ixeddmen les lives, ad serkden cṭaḥ iman-nsen, neɣ ma teẓreḍ yiwen ikerh-iyi, par exemple, ha? Ad yi-d-tessaliḍ, ad t-id-tessaliḍ bac ad nnaɣeɣ yid-s, kečč ad tettferriǧeḍ, ad tesɛuḍ les vues. Ah, ça se fait pas aussi, hein. Ça se fait pas. Ma twalaḍ sin ur ɛdilen ara, ur zmireɣ ara nekkini ad ten-id-semlileɣ bac akken ad d-awiɣ les vues. Yerna ad ssusmeɣ, ad ttferriǧeɣ. Anaɣ yiwen ad t-sḍelmeɣ, yiwen ad s-fkeɣ lḥeqq, alors ur ẓriɣ ara même pas ce qui s'est passé. Donc, lecɣalat-agi akk ay atmaten, ttawint-d zzɛaf, ttawint-d. Ana lku-agi ixdem-itt c'est la deuxième fois i tt-xedmen nekkini, ha? Ixdem-itt Ɛumer Ṭabat-agi, deux fois i tt-ixdem akkagi. Ad d-yessali, après ad d-yawi abɛaḍ. Ad s-tiniḍ imcawar yid-s. Ad nettnaɣ nekk yid-s di live, netta ad d-ittferriǧ. Donc, ccɣel am wigi, c'est pas comme ça, ma tebɣa ad tessiwḍeḍ live-ik 400 personnes neɣ 500 personnes, mačči s Ḥmed Aberkan neɣ s iɛdawen n Ḥmed Aberkan. Non, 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 non. Ili-k kan d keččini. Xdem s tmussni-inek, s uqerruy-ik, ma bɣa tesɛuḍ lɛibad, tesɛuḍ lɣaci ad k-id-iwalin. Mačči s usmerk i medden. Neɣ tfaqeḍ-asen, tfaqeḍ belli lɣaci ḥemmlen ma ad slen i Ḥmed Aberkan yettnaɣ d wabɛaḍ. Yewɛer ara fell-as ad t-id-awiɣ ad nnaɣeɣ yid-s, ad d-awiɣ les vues, ad xedmeɣ live, ad t-id-awiɣ ad nnaɣeɣ yid-s. Ayen akka ar ɣur-k ara ruḥeɣ ad nnaɣeɣ. Neɣ ad yi-d-tessaliḍ bac ad yi-t-id-tawiḍ ad ttnaɣeɣ yid-s. Les petits coups-agi kulli qqaren-asen, pour moi, c'est des vices cachés. Des vices cachés, mais après ttbanen-d. Akken bɣun ffren, mais à la fin ttbanen. Bonjour. Donc voilà, juste kan akka un petit coup de gueule. K-issiweḍ yiwen ad s-tṭeyḥeḍ si kermi, armi dayen, dépasser des limites akken i s-yenna winna. Je sais pas les tactiques-agi. Donc, nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ixdem-itt deux fois, i s-ixdem Ɛumer Ṭabat-agi. Bon, ce qui s'est passé, s'est passé. On va faire attention plus tard. De toute façon, hein, ula d uccen, tettɛedday fell-as yiwen ubrid. Ay d-ifnan Ḥmed Aberkan. Ma tettɛeddi fell-as 20 iberdan. Mais akka, on va faire attention tura. Ad nẓer anwa yeqqaren mi s-teɛṭa yečč wuccen. Acu yuɛren akk d leɛbat, ay atmaten. Leɛbat mačči akken, c'est pas une politique, tagi. Moi, j'appelle pas ça politique. Bac akken ad tettwassneḍ, ad truḥeḍ ad tesriḍ lɛibad, ad ten-tesmerkayeḍ. Xeddmen-tt akka les chaînes Zigo. Les chaînes Zigo xeddmen-tt akkagi. Ad d-awin Meṣṭafa Meɛzuzi, ad s-d-rnun abɛaḍ. Ad tewqeɛ lgirra dinna, lɣaci ad ttferriǧen. Akka i ttxeddmen toujours les chiens égaux. Kuni d-nusi ara ar wanect-agi. D-usiɣ ara d-aliɣ ɣer live n yiwen bac ad ttnaɣeɣ d wayeḍ. Zemreɣ ad nnaɣeɣ yid-s pour les idées. Ayagi mačči akken, akkagi, ayagi d-nniḍen ur yeɛǧib ara, maɛlic. Akken ad ssiwḍeɣ nekk la vie privée-ines. Wiyaḍ ttferriǧeɣ? Non, non, non. Bezzaf. Sincèrement, bezzaf. D mmi-s taddart-ik, d'accord, d mmi-s la région-inek, d'accord, mais c'est pas comme ça, hein. C'est un live public. Akken ad tefkeḍ lqima i netta, ad s-tefkeḍ i uberrani. Mačči la régionalisme, winna taddart-ik. Ad d-yini akken i s-yeɛǧeb i wayeḍ, wayeḍ xaṭi. Ṣubb-it. Non. Surtout quand il touche à sa vie privée. Hada amek i nga ay atmaten di TikTok. Tiḥerci, la ruse, uɣalen akk d uccanen. Ttnadiɣ argaz ur d-ufiɣ ara. Uccanen akk. C'est incroyable. Sɛan akk des idées derrière la tête. Acu ad d-nini? Agi, ce qui s'est passé, il s'est passé, yettuɣaḍ lḥal, c'est tout. Surtout quand il s'agit d'une personne akka, am Ɛumar Ṭabbat-agi, c'est une personne jeune déjà, meẓẓi. En plus, c'est quelqu'un i yebɣan ad ixdem lḥaǧa i teqbaylit. Mais des trucs comme ça, moi, je n'accepterai jamais, hein. Voilà, aytmaten, juste une balade, deg-s ad tettwalim le paysage am akken yid-i i tellam, am akken d kunwi i ileḥḥun dagi. Deg-s aql-aɣ nettqeṣṣir, nhedder-d, je sais que c'est du n'importe quoi ass-agi, mais moi, c'est, si vous voulez, c'est un avertissement que je donne i wigad ixeddmen les lives. Ma tebɣiḍ ad tettwassneḍ, ttwassen s lxedma-nni-inek. Mačči s usmerki lɣaci, neɣ s, je sais pas moi, en créant des conflits entre des gens i yesɛan déjà conflit. Hani tessemlalayeḍ. Pourtant, moi, nekkini jamais hedreɣ ɣef wabɛaḍ, xas sɛiɣ conflit yid-s, jamais de la vie ad hedreɣ i wabɛaḍ, ad s-iniɣ atan sɛiɣ conflit yid-s, neɣ sɛiɣ ara, non. Ad k-fiqeɣ kan. D keččini, la personne-nni wukud ur ɛdileɣ ara, tṣubbeɣ direct. Mais ma yessaweḍ, ikumaṣi-d netta lehdur. Il commence à te provoquer. Ttṣubbuɣ ara, mačči d rrxis nekkini. Ilaq ad k-qableɣ. Ad k-qableɣ alamma kfiɣ lehdur. Kina rɣ la réponse. C'est un droit. Bac akken awḍeɣ nekkini jamais de la vie. Jamais ttawḍeɣ ay atmaten. Peut-être ad ɣelḍeɣ ɣef yiwen, mais jamais, jamais ad ɛemmdeɣ. Voilà. Ana ay atmaten tteffaḥ. Ay, lɛaḍim ar iḍaɛ. Kuli dinna ixeddem waqila 65 kilu. 65 alef kilu. Ah, tifirest annect-it. Ah, na. Kan yeɛni, ad ilin les accords ifellaḥen, ad ifellaḥen n dagi baṭel, wellah ar baṭel. Ah, deg iberdan yeččur ddunit, tifirest, tteffaḥ. Déjà la saison kan, ad ferqen imeɣban meqqar, 65 alef kilu. Ay lmal umi tettaken, lɛar i lmal. Lɛar d akrar-nni yettilin dagi tisett. Iwi. Acu ara nexdem? Brakini yiwen lkuffar. Kini blad lmuslimin, akk wagi blad lkuffar. Ouais. Hada blad lkuffar, axi lḥiɣ-d acḥal, waḥed 3 kilomètres tura. Neɣ 2 kilomètres, ur ẓriɣ acḥal i d-lḥiɣ. Ata, tranquillos, tranquillos. Yiwen ur k-id-yettaweḍ, yiwen ur k-d-iqqar zzant, yiwen ur k-iqqar rɣant. Tmurt, ad d-teffɣeḍ, ad d-tmagreḍ 10 medden. Anda akka, a Ḥmed? Anda akka ara truḥeḍ? Anda akka tettazzaleḍ? Zik i d-truḥeḍ, mazal ur tuɣaleḍ ara. Acu txeddmeḍ da? Iho! Anker wayeḍ. Awi akk i d-ittɛeddayen akk nessen-iten. Bonjour, bonjour, tikwal s uqerru kan akkagi. Fiḥel akk ma tneṭqeḍ-d. Acu ara nexdem? D aya i yellan. C'est beau dagi daɣen, tecbeḥ umkan-agi. Nehar icekket. Eh ouais, c'est bien. Di tmurt ara tafeḍ am bambu zzer akka. Nehar da tawin, ar txedmeḍ di Friḥa, ar t-id-tafeḍ i Sṭif. Ha. Ewa. Voilà, donc j'espère nesɛedda-d un petit moment ensemble. Ad ken-awiɣ ad nekcem ciṭuḥ ar tmurt taqbaylit. Ad nruḥ ar lexla. Atan. Les petits chemins-agi. Lhan i uḥewwes, voilà. Wigi tura, ils sont toujours empruntés par les chasseurs, par les pêcheurs, par les gens akkagi iḥemmlen la nature ad lḥun. Wagi c'est pédagogique, c'est un truc pédagogique xedment. Xedment bac ad ṛebbin deg-s les perches-nni irkelli, mbeɛd ṭṭeggarent les lacs-agi. Voilà. C'est joli, hein? Voilà. Aql-ik-id di tmurt taqbaylit. Voilà. Atan ay atmaten. Voilà, donc, smeḥt-aɣ kan ass-agi, juste des petits points kan akkagi personnels à moi déjà. Ẓriɣ ahat ulac acu ad tesfaydim, sauf que au moins ad tesfaydim ciṭuḥ, wigad yeqqimen deg uxxam. Walin ciṭuḥ akk, walin ciṭuḥ la nature, akka kan walin ad beddlen cwiya lhawa, prendre un peu d'air, akken i s-nnan. Toujours d lɛali tuffɣa, même akka tettwaliḍ di télévision, ma tettwalim des fois des documentaires akkagi, ara yettkan daxel la forêt, ara yettkan iqjan, imcac, iɣerdayen, acu. Déjà, télévision, am akken teddiḍ keččini, teddiḍ yid-s. Voilà. Akka-agi xedment. Ass-agi le week-end, nekkni d samedi. Donc tteffɣen-d akk les familles, ttawin-d arraw-nsen ad ttḥewwisen. Ttprofitin, wiyaḍ xeddmen la marche à pied. Taḍ généralement tiḥdayin akk qui ont pris un peu de poids, neɣ irgazen, pour garder la forme, tout ça. Ttruḥun-d akkagi, ttruḥun-d akk leḥḥun, xeddmen. Bonjour. Bonjour. Eh, vous allez tomber là-bas, hein. C'est vraiment calme. Ha, ana aytmaten. هذا. Et voilà. Ahani, aytmaten, dagi kan ad ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen akk, aṭas, aṭas.